An a Brigadier Dominic Ongwen Waiwai ma wun me lumme weng wungeyo an kom bedo akwanyo karena aa ki lum atye i cing gamente ma wawoto wan ladit kony cito kwede te pwo oyubo yub me neko an no gitweyo an no ci jo ma geno an gi ogonyo an no paka naka naka aringo abino adonyo i cing mony me America kom bedo atye obo atye maber gino mo keken marac peke. Dong wun ma wudongo tye i lum-mi, myero wunge ni wi laditte dong pe tye wic mo matir ma mito lweny ma nongo konyo dano onyo me mito wun jo ma wudong tye i lum-mi. Tye ka mito mere ni wun wubed i lum calo lutic i gangi pa Rwot ma nongo gwoko en ki familine. Kenen dong ka wa opica ma tye kuca-ni weng gitingo gane, gitingo camme, gitimo ngone, ci in ikwany kare nio idwog gang nen calo in ci mat nio ca gicwalo dano ka bolo waya ni gimak in-nu. Ma keca tye marac aye ci ci olu akwanya kara aa abino pira kena kombeddi ci dong in kong ma in idong i lummi in kong itimo ngo bot gamente kec ango marac i komi aa o idwog ko gang gin atye me eno ka imito to to do ladit lobo ikome oye timo kica ito wai an ma akati pira ken ni ngo ma dong en bitimo maber pira dano biwinyo ci omyero wunge ni gar weng tye ki karene. Propaganda ma ladit konyo bedo ka timone ni weko wun wubedi. Ka wun wumito to ata i te lum, toyo do. An me akeli ka tona nongo tye i anyim diki maca nongo giyika gang ber ma loyo. Lubo ko kony ka mucito ci dong wun wukur ngo ma bitimme. Wi lobo aye oluwo oyubo yub me timo operecon i komwu. Ka in ma dong imito to atoya, bed i lum. In ma pe imito to, dog ko gang. An kombeddi atye ka maleng, atye ka maber, ka ineno ka ma abuto iye, pe pore ki nongo ngo ma atye ka timone i lum-mi. Ci angeyo ni in ngat acel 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 wungeyo an Dominic Ongwen Waiwai, ngo ma an atimo nino ducu piwu, dok an acung pi dano, aneno gini dong alongo, aneno alongo, aneno alongo. Pire tek tutwal ni in bene iteme ki tek-ki, omyero inen ni nongo ilibo kora wek ibed agonya i kit me kwo me buc me lum-mi. Kong in nen eni mii kom bedo doko dwongo, ludwar tye ka neko LRA, aboro tye ka neko LRA, janjawit tye ka neko LRA, UPDF tye ka neko LRA, two bene tye ka neko LRA, kec bene tye ka neko LRA. Ci dong in nen dul eni mii eni, wun kono tye i kit po ango i kare-ni? Oteka lwenywu weng dong oa kombeddi. Wubed dong anga ma ka dong lwenyo kombeddi, nga ma dok tye plan-ne tek me da i lokke lweny kong nong wun wunen dong. Pwoyo matek, Lubanga bikonyowu ka ce wulubo lokka. An Brigadier Dominic Ongwen, former Commander LRA, this time adek bedo i LRA, amito bedo ka maleng. Apwoyo matek.